Sevgili misafirler, tabii benim listemde bulunmayan ama söyleyeceklerini büyük keyifle dinleyeceğimiz Adige Dil Enstitüsü Başkanı Sayın Bırsır Batır Bey'i alkışlarla kürsüye davet ediyorum. Къош лъапӏэхэр, хъяркӏэ зэӏукӏэгъэ куп Адыгеим ис исхэм ацӏэкӏэ республикэм и Лӏышъхьэу Тхьакӏущынэ Аслъан ыцӏэкӏэ зэкӏэми сэлам шъосэхы. Непэрэ зэӏукӏэшхор лъэпкъым, адыгэ лъэпкъым къыдэхъугъэ хъярмэ зыкӏэ ащыщ. Арышъ, зэхэзыщагъэхэу Тыркуем и Адыгэ Хаси, Адыгэ Черкес зэӏукӏэ Хаси, етӏанэ къэралыгъоу Тыркуем, Россием язэзэгъыныгъэкӏэ гуфэбэныгъэ азыфагу илъын ишӏуагъ хъугъэшъ, зэкӏэми тхьауегъэпсэу ятэӏо. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, бзэр зэкӏэмэ зэрэлъапсэр лъэпкъыр къэнэнымкӏэ цӏыфыр цӏыф напэ иӏэнымкӏэ иныдэлъфыбзэ ышӏэным уасэу иӏэр зэкӏэми къыжъугурэӏо. Тэ тилъэпкъ хьазабэу къехъулӏагъэмэ ащыщыр итэкъухьэ зэрэхъугъэм нэмыкӏэу бзэр ӏэкӏэзы зэрэхъугъэр ары. Непэ мы фэдэ зэӏукӏэхэу уже ятӏонэрэу зекӏокӏырэм ащ къегъэлъагъо тэ ти гулъытэ, тишӏэныгъэ а ӏофым фэгъэзагъэ зэрэхъугъэр ыкӏи бзэм икъэухъумэн мэхьанэшхо зэретырэр. Тхьэм ишыкуркӏэ Адыгэ Республикищым непэ адыгабзэм щырагъаджэх ыкӏи апшъэрэ гъэсэныгъэ щагъотын алъэкӏынэу амал яӏ, кӏэлэегъаджэхэр адыгабзэкӏэ, хъишъэр адыгабзэкӏэ агъэфедэн алъэкӏэу джа фэдэу амалхэр республикэм илъы хъугъэх. Илъэс хъу къэс нахь зеушъомбгъу адыгабзэм изэгъэшӏэн уасэу фашӏырэр, мары тэ тиреспубликэхэм зэкӏэ ащыпсэухэрэм еджапӏэмэ ачӏэсхэм адыгабзэр зэрагъэшӏэн фаеу унашъо, къэралыгъо унашъо хъугъэ джаущтэу амалкӏэу лъэхъан къыхьыгъэмэ ащыщ. Илъэс тӏокӏиплӏырэ тфырэ хъугъэ мары адыгэхэр абзэкӏэ еджэнхэ алъэкӏы зыхъугъэр. Ахэр къэралыгъо унашъоу, къэралыгъом имылъкукӏэ, къэралыгъом и хэбзэгъэуцугъэкӏэ ахэр гъэпсыгъэ хъугъэ. Арынчъэу бзэр лэжьэн тлъэкӏырэп, арынчъэу бзэм иамалхэр зэкӏэ икъоу бгъэфедэнхэ плъэкӏытэп. Арышъ, къэралыгъом ежь унашъоу ышӏыгъэу къэралыгъом имылъкоу хигъахьэрэм елъытыгъ бзэр къэнэнымкӏи, бзэр ыпэкӏэ лъыкӏотэнми, етӏанэ иамалхэм заушъомбгъунымкӏи. Мары а лъэхъаным къыздихьыгъэ хъярмэ зыкӏэ ащыщ Тыркуем иуниверситетхэм адыгабзэкӏэ ащырагъэджэн алъэкӏынэу ащ фэдэ амал шъуикъэралыгъо къызэритырэр, Тыркуе къэралыгъом. Джы непэ мы мафэхэм зэхэтхыгъ, етӏани сабыйхэр адыгабзэкӏэ еджэнхэ алъэкӏынэу ащ фэдэ амал мы къэралыгъом илъы зэрэхъугъэр. Арышъ, ахэр хъярэу къыдэхъугъэмэ ащыщ. Сыд фэдиз къин шъухэтыгъэми, ӏэкӏыб къэралмэ ащыпсэурэ адыгэхэм, хасэхэм, етӏанэ нэбгырэ зырызхэм ежь ялӏыгъэ, яцӏыфыгъэ, ягулъытэ къыхэкӏкӏэ адыгабзэр мыкӏосэжьыным бэ мы диаспорэм, ӏэкӏыб къэралмэ ащыпсэурэ адыгэхэм зэшӏуахыгъэр. Ахэмэ инэу тафэраз ыкӏи тэ гугъапӏэу Россием щыпсэурэ адыгэхэм гугъапӏэу тиӏэр шъоры. Шъо тэ макӏэу тэхъу, тызхэсхэм тямэкӏэкӏы, ащ ыпкъ къикӏы тыбзи джа хьылъэу шъо шъузхэтым фэдэхэр тэри къытехьэх. Арышъ, тэ тыкъэнэжьынымкӏэ, адыгэ лъэпкъыр мыкӏодыжьынымкӏэ зэкӏэмэ гугъапӏэу тиӏэр шъо шъуфэдэу ӏэкӏыб къэралмэ арысхэр ары. Шъо бзэр къызэрэшъуухъумэрэр, шъо хабзэр, адыгэ зэхэтыкӏэ дахэр зэрэшъухэлъыр джары тэ лъэпкъыр тыкъэзгъэнэжьытри, тымыкӏосэжьэу адрэ лъэпкъмэ афэдэу тадэбэкъон тлъэкӏынэу амал къытэзытыщтыр. Арышъ, мыщ фэдэу энтузиаст тэкӏо тэӏо цӏыфэу ежь емызэщэу, хьылъэу, сыд фэдизэу хьылъэ хъуми емызэщыжьэу дэлажьэу шъо шъуфэдэу исхэр ары тэ тибзи къэзыухъумэщтыр, тихабзи къэзыухъумэщтыр. Адыгэхэм Тэ тыбзэ ӏэкӏэзынэу зыкӏэхъугъэр зэкӏэми ашӏэ, хьазабэу къытефагъэр ары, зэо мыухыжьэу адыгэхэр зыхэтыгъэм къэралыгъо икъу тыригъэкъун ымылъэкӏыхэзэ, итэкъухьагъэ тыхъугъ, ӏэкӏыб къэрал шъэныкъо фэдизмэ адыгэхэр арысы хъугъэ. Ау бгъэшӏагъо икъунэу, сыд фэдизэу чӏыпӏэшхо аубытыщтыгъэми, сыд фэдэу хы ӏушъом ӏусыгъэх, къушъхьапӏэм чӏэсыгъэх, псы ӏушъом ӏусыгъэх, псы чӏыгу охым исыгъэх адыгэхэр чӏыпӏэшхо аубытыщтыгъэми, зы бзэ къаӏунэн алъэкӏыгъ. Ащ къыгъэлъагъорэр адыгабзэм кӏуачӏэу иӏэр ары. Мары тэ тфэдэхэу адыгэхэр зыщыпсэурэ чӏыпӏэмэ афэдэу лъэпкъэу арысыгъэхэр бзэ пчъагъэу гощыгъэ хъугъэх. Дагестан Адыгеем зы щани зы плӏани хъурэп, ащ бзэ щэкӏым фэдизэу бзэхэр гощыгъэ щыхъугъэх. Сыда пӏомэ адыгэхэр зэхэзыщэу, адыгэхэр зыгу кӏэтэу, адыгэхэр зы лъэпкъышхо зышӏэу иӏэгъэ адыгэ хабзэм адыгэхэр инэу къыухъумагъэх. Арышъ, бзэм дыкӏыгъоу адыгэ хабзэри къэтыухъумэн фаемэ ащыщ. Адыгэ хабзэм ихьатыркӏэ, адыгэ зэхэтыкӏэм, адыгагъэм ихьатыркӏэ адыгэхэр зэдеӏэжьхэзэ, илъэсишъэрэ шъэныкъорэ зынахь кӏуачӏэ а лъэхъаным щымыӏэгъэ Урысые къэралыгъом езэонхэ алъэкӏыгъ. Арышъ, тэ тыкъэзыухъумэрэр адыгэ хабзэр ары. Адыгэ хабзэм дыкӏыгъоу адыгабзэр къызытфэнэжькӏэ, тыдэ тыщыӏэми тызэроугъоижьын тлъэкӏыщт. Лъэпкъхэм къякӏугъ, бзэр ащыгъупшэжьмэ, зыгорэ гугъапӏэ ямыӏэжьэу етӏани зэрэугъоижьхэмэ абзэ зыпкъырагъэуцожьэу. Чыжьэу умыкӏоу мары джуртхэм абзэ ащыгъупшэжьыпагъэу зэрэугъоижьхи къэралыгъо ашӏын алъэкӏыгъ. Ащ фэдэх ермэлхэу къытхэсыгъэхэр, адыгэ ермэлэу къытхэсыгъэхэр, адыгэ ермэлыбзэр амышӏэжьэу дунаир зэхъокӏи, ахэр икӏэрыкӏэу ермэлы хъужьыгъэх, абзи агъотыжьыгъ. Ащ фэдэу пчъагъэ къэплъытэн плъэкӏыщт. Арышъ, тэ мы Тыркуем исхэм адыгабзэр ащыгъупшэжьыгъ, мэкӏоды зытӏокӏи тыгуи мэкӏоды, инэу ари тыгу къеуагъ, гугъапӏэу щыӏэр ахэри зэгорэм адыгэм изэроугъоижьын амалхэр Тхьэм къызыриткӏэ ахэри къагъэзэжьын адыгэ хъужьынхэу ащ фэдэ гугъапӏэ тиӏ. Арышъ, Алахь, шыкур тэӏо, непэ моущтэу тызэӏукӏэн тлъэкӏэу амалхэр тиӏэ зэрэхъугъэр. Илъэс шъэныкъо фэдизкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, ӏэкӏыб къэралым адыгэ ис ӏоу цӏыф ышӏэщтыгъэп. Хэкужъым исхэм афэдэу къэбар къытэӏущтыгъэп. Джы мары тызэхахьэ хъугъэ, ткъошхэр къэзэрэгъотыжьыгъэх, блэгъэныгъэхэр зэдиӏэ хъугъэх, ӏэкӏыб къэралым щыщ адыгэхэм хэкужъым арыс адыгэхэр ащэ, адрэ зэрэщэх, ахэр унагъо мэхъух, цӏыкӏу-цӏыкӏузэ блэгъэныгъэр ахэр нахь зэпэблагъэ, зэхэща тэхъу. Арышъ, непэ зэӏукӏэ мафэу фэдэу непэ тызэӏукӏагъэм къыхьыщт хъярыр адыгэхэм къэтлъэгъужьынэу, зыкӏыныгъэ тхэлъэу тызэроугъоижьыны тыбзи тихабзи дахэу зэдэдгъэлажьэзэ лъэпкъышхо тыхъужьынэу, зы чӏыпӏэ тызэроугъоижьынэу, тэ къыддэмыхъуми къыткӏэхъухьэхэм къадэхъунэу Тхьэм селъэӏу.